Hi friends, chong lam sogu norong no tini ani o channel ang nong no tini tamu funuk man nai nai no norong an no logeri nai tongdi e an jerai ke bin nana bai wain khiljak tongo thuna nai tongo nai nai di ar sani ang nong no kaki phaijak sin nogo berai nani iko koi chali thuli ama bo thuli ada nang papa ribu rawi pai kya ramat rawi pai kya lengu koloman ni bagai aram nang ya karan la dijak ya mena aku ngori kena am lengu tep baik ya or baksa tep ka omo khe ani besani khisumu rian de hun jeng khe rian nu omo khe ang o jaga on toni du bisna khor pango mane horo nangkhe mannai jatta Riro buthep baikha tabuk achogui tongo wansogui tongo ta mui songma sano salbuthan nai tongkha cherai bugana hingke dutin mami masong norong hingke ana hanan ta masa duti mami song salthana te sekang na kampai ma tongo sanjang khanan basa eng eng ongmani bagui baikha tabuk mui hingke ang muya bai khakulo no mui borok songnai norong amtike sedasa hingke a bai tese khakulo no mui songnai tak mui khakulo helep nai ang tabu khakulo bai mui borok song tongo moyaku masala ready khai pekha as a bai khakulo no songnai thok tungui tongo ro nai nai tongdi ani mui songte songte iko nograi rok berai no phaibi da orthokha songne ako mui motom bahai mane dugla majo tong haibai kha chana ni bagai Ini ayang tong nayok mag nai. Masla dekha. Pani dang. Tak banta khol nai e korai kare dibo na e kare di e bin korai to tong thok papa ya ayang ge yak sani ya ko banta bu phang no khlawa na kai jak tongo o jagan khol nai norong nang khina moi bai di sab nang je banta bu phang kri rok bu sa ka bang ma sai jak tongi pai ro kabang masih samsta belai kabang ada nang ya kisari kan onggo korai jakai tong kabaya ko bor sogi kha korai tam korai kok saya sele korai ada kesa jaga iko nayok mak ni phaija omo hengke nayok kotor omo khe nayok chikon nayok kachar hingke krei omo khe nayok kotor ni besala kusui Jahara khanai thogo bakhala bahai saimiya omoni bakhala bahai saimiya do
딴 थांनायसो साल थांया 구동가디 बसाकरि बतकरि नंग थां ताखाया बोरै हिंके से मामी संना नाङो नंला साला बयनि मा बोरै रक्से मामी सं तन तनि खा मागना चानानसे तावाना जातो बेराय गदि ताइबु आंमासो संगौ मानसो संलिया चिप्सा जों लास बायदि मसाला पाचो 딱홈라 팔고 딱홈 팔고 지 너가 망 팔 쳐봤는 딱홈 딱홈 데헌 딱홈 데헌 안게 딱홈 한다 언카 가싱 머슬라리카 따복 모콜레 까레 디스네 앙 muy borok bu mon kha abuk mo bai so muy tlang thanai khok bai tlang thang chi sini kam bai mai kha mami rok song bai kha tabuk khe sung no khlawo berai tongo ti sadi hai ne baba Cari kaham, berai na mang hunu boke, eng tongo kisah ma berai ne bono, daily no cari go hengke maguri wo, tai pungo bo aisu basa kene guri nan hunu, bin dai be guri wo pungo ke, biang thane be baba, horong ka hor, biang thane. Biang thanai berai bai khana thanglai sini baba gogo no thanglai sini